ASDC ke 1986 pen 2023 an ke nelitum klemlo, tebon sitame 1995 1st April ni MOU chetok, lake ilitum ning arong pining sampik 30 department vanlo. Aphi thu UPDS atum an rapdun pen 2011, 25 of November lo kechetok, lake ilitum rapdun pensi lo chetoklo. Lapen ilitum ning thepiklo. Lapen halaso spirit ateng mene klem puta pini Hemprek kelong FG apotlo. Tebon sitame non aphi abang ke movement a-dilute det. Jasemet pet ASDC asongja hian angbong nanat kachepachoi ave chekak et. Inut ta damjui, inut ta damjui. Amat ASDC asong abang ke ingtangtedetlo. Lasi nelitum pulo je lason kechokche detji apotsi kedamtang leader ma chepangrum nangpo, lapen akimi leader vanthu nangpo, lale tik ASDC ke ingtang un-elo. Lapen ako regional party jasemet pet APHLC asong amahang theklo, ba kaprek independent party do mane electoral politics abang ke, labang ke cherap rap katik ke hai un-edetji. Athe ruling government, BJP le punon, Congress le punon aphan kehai nangji pute regional party ke isivet nangji. Nelitum bor-ipiklo kedamtang ningkan pho tame je APHLC asong pen sitame nelitum a party le prekjam puta isi umbrella organization electoral politics pe pathur apen nang pu nelitum pan chepeduklo. Tame chepeduk nak, tiyot apor abang ke chokchedet. Lapen national party sitame Congress pen sitame nelitum alliance dodet nang puta chingvailo. Pan ke bor-i sitame chokchedetlo. Laso pen ajok neli pini theklonglo je ASDC ke la non ateng pulote to Hemprek ta hang thekthe lapen sorkar cherai un-e. Lasi laso kesung dokok pen ajoine pen abang ke atovar ri nangkoklo. Non ke kapangrum pulote langnametlo pulote leader si an abang si pha chingrum nangkokpo. BJP along do leader le punon, Congress along do leader le punon, regional party along do leader le punon, leader abang si pha si pangrum nangkokji. Je isi ajakong pen sorkar along pressure pele tiktik ke 244A ke pachun un-elo. Ba article kaprek sitame hangthui pusitame chingrum pele tik ke un-elo. Lasi nelitum mathalo je non abang ke, non amat prapjin pen abang ke Doctor Tuliram Ronghang a leadership pen le hang puson te latum ke Delhi ta latum si sorkar do, Dispur atum sorkar do, Karbi Anglong ta do, Team Karbi Anglong pen le government aphan pressure pi pusi autonomous state along lokji lapen 244A ta pachun unji. Laso ning kethe do. Lapen ke chesong bong bom sitame New and Better Society je rat atum aphan development pipon long nangji. Non youth section atum lo kacharli, lo kethek atum dopiklo. Lahai atum penang asakuri kelongle kanahok lahai dolo lapen ako development akam sitame non abang ke iliman si bor-idunde pulote penang anim ke ketangte lason sitame dopo ahok. Je Tuliram Ronghang par scheme kedeng pon dolo non Howraghat pen ha Hamren kedamji atovar dak over bridge lason sitame doji kaprek kaprek doji ning thelo. Lasi lason athak si mane Team Karbi Anglong atum pen cherap chidilo pulote nelitum ASDC along kedo abangphu atum sitame alangli pen lahai a development aphan ke advice ba kacherap seroidunji aphan nelitum ning hang. Lasi ning thelo Hemprek sitame Doctor Tuliram Ronghang Team of Karbi Anglong pensi government pressure pinangpo. Lahai abang ke youth section atum anta jongsi sakuri nangji puta alangtum aphan cherap pensi youth section sakuri longpo. Lapen 244A tame pachun nangji pulote alangtum aphan cherap thusi la 244A ta pachun unji. Kejutsi kadokave pini regional party a leader lapen ako ruling government a leader atum sitame leader hian atum nokbe hian atum chingrum thu titi ke Karbi Anglong ke nahok detpo. Non border abang nangkepet. Lapen ako kaprek kaprek pini abang atum ilitum Karbi Anglong aphan longle nangkepekon lason dopiklo lasi lahai an sitame ilitum cherap pen chunji. Lasi nelitum abang ke mathasi pini Doctor Tuliram Ronghang leadership along lahai alam he kachingvai kejoike mane pate boksi pini BJP along join nangkoklo. Dolo, neliphan nangkasorsa kali. Aliphan chot te pini ason neli kam klem nangkokpo. Government kedo along pate bok nangkokpo. Lalo pute neli rat aphan lang thekpo. Neli nuvet ke neli sai tiki tareng. Neli chongdat chot tareng. Sitame neli rat, neli don, neli rat atum aphan ta neli matha nangkok. Neliphan nangkejok utar sa neli matha nangkok. Tovar ingpi ponpe pulote lahai atum ya government avar sai ta longdelo. Government a job ta longdelo. Government along hemso hemsar atum longlelo. Laso apotsi neli, neliphan nangkejok utar ASDC pupe, KSA, KNCA pupe, ba Congress, BJP ba neliphan ke kaprek political party neliphan bhu nangjok ke. Lasi alangtum aphan neli khangpring chok ke deji. Laso apot chot neli ke jongjung ale pu ke pini tame neliphan nangkarbok 28 lakhs endet pu, 28 lakhs kali neli hiki ta chen longle. Jongsi 28 lakhs endet pule nangkepu atum si enamdetlo, neliphan nangthon thu nangkokpo. Lapen alangtum neliphan red handed nangputhek ma. Kodak lo neli tangka chen. Neli hiki he tangka chen ke. Ke 28 lakhs la. Alangtum pu pame sime. Lake labang alangtum jongsi Nangpu pame thekthedet pulote labang ke alangtum abangsi phusi po. Neli jongsi manhani case pidet pulote alangtum ithak thekji. Thak atovar ave. Hadak pen neli tangka chen, bat pen neli tangka chen. Neli chen-e jok penta. Muthe neli sorkar along dodun koklo pulote neliphan nangpi ale pulote lake neli rat aphan rap longpo. Lahelo ale chen ke. Neli sorkar along dodun kok pulote MAC Hesing Rongphar pen chingvaipo. Tuliram Ronghang pen chingvaipo. Rat aphan long rappo, rap longpo. Halahelo neli ale chen ke. Tangka chen ale neli chen kali. Neli jongjung aphan ale chen kali. Athe neli. Pini ke nelitum ke si ke Socheng pen ke bang phorni ra bang thomkep. House. Thang ale aphan nangpu pulote neli ke 2000 aningkan ASDC pen CPIML achekak ke Francis Teron pen ke neli ke Amchura pen Mayang ra pen abang pulo. Neliphan arnelo, ta neli dunde. Lapen ako Congress ahut tame Chandra Singh Ronghang.